Entretenimento ku lo tin lo ta bijvoorbeeld Nuts Beats ku ta bin toka, Sint i Piet ku tambe lo t'ei pa entretené tur e muchanan. Nos tin tambe Zai, Zion, Wichi ku Tai tambe lo ta presente. Dus si boso ta fan di nan, na tur e muchanan, please boso pasa pa nos tur djis have a fun day eigenlijk e dia ei. Naturalmente bo ta bin, bo ta pasa e dia, bo ta pasa e atardi, dus nos tin un bar ku kushina ku ta hopi bon surtí. I tur kos ta na prijs di famia. Ke men no kere ku bo ta bin, nos no ta bai puntra bo pa kumpra algo di manes dies florin of bintisinko florin. Tur kos ta bou sinku florin. Dus bini un, bini tur, bin ku ful famia. Anto tur kos ku bo donera of ku bo kumpra na komestibels of kuminda eigenlijk ta bai na un bon doel tambe. Ta Ashanti Justus, mi ta co-owner di D&D Events. E bedoeling di D&D Events ta pa plan un hende su event van begin tot einde. Het begint na busca locatie, invitation, design, set up, sweets, cupcakes, bolo. Set up full bo event, anto bra door cu manera Rayon cu Amadea bisa e scoki ta pasa pret pa mucha ta un event pa mucha. Nos a pensa e lo ta un bon ID pa decorate full e lugar. Dus tur photo area, tur play area ta bay tin nan mesun design. Ya cu e ta algo pa mucha, pa nos por stimula e muchanan pa bin mas, pa haci mas alegre, pa pa otro aña tambe lo por tin hopi mas mucha bin. Mi lo bisa ya, tur hende bin cu nan muchanan, trece mas posibel. E ta algo otro den bes di tur hende henter ora ta riba nan tablet, hunga pafó etcetera. Bin esaki lo ta full un oportunidad pa e muchanan por have fun op un andere manier. Anto ya, nos ta en colaboracion cu mi mami tambe, anto mi ta kere ya Rachel lo papia un tiki mas con e lo collaborate cu nos tambe. Colaborando hunto cu Rotaract nos a dicidi cu E grupo aki ta un grupo di mamanan ku ta hopi dinámiko, un grupo kresiendo riba Facebook ku t'ei pa motivá otro, pa inspirá otro i duna aviso unda ku mester. Kiko presis nos ta bai hasi den kolaborashon ku e evento? Nos tin un premio òf goodie bags pa e promé sinkuenta mamanan ku registrá via e Facebook page di Mi Mami. Nan lo haña nan goodie bag e dia di e evento aki, anto ya esei lo keda un sorpresa hopi leuk. Tambe e muchanan tambe lo ricibi nan regalito. Esaki ta E Arubiano, bo website.